Aspirasi pada proses pernafasan yang berfungsi untuk melindungi paru-paru dari aspirasi dan meningkatkan gerakan sekresi saluran nafas menuju mulut. Batuk bukanlah penyakit melainkan gejala dari suatu penyakit. Penyebab batuk: infeksi virus seperti influenza, infeksi bakteri seperti pneumonia, iritasi atau alergi seperti polusi dan debu, penyakit kronis seperti asma, GERD dan DPOK, efek samping obat seperti captopril, zat-zat kimia seperti gas. Jenis batuk: batuk kering, batuk berdahak. Batuk kering merupakan batuk yang tidak ada mukus atau sekretnya, tetapi juga kadang bukan tidak ada mukus atau sekretnya, karena mukus atau sekretnya kentang, sehingga sukar untuk dikeluarkan. Batuk berdahak merupakan batuk yang ada mukus atau sekretnya yang cair, yang dapat dikeluarkan. Tanda dan gejala batuk: batuk kering, tidak ada dahak atau ada dahak tetapi kental. Batuk berdahak, adanya dahak yang dikeluarkan. Nyeri dada, sakit tenggorokan, tenggorokan terasa gatal, suara serak. Segera periksa ke dokter jika batuk sudah lebih dari 2 minggu. Batuk berdarah dan batuk berlendir, demam tinggi, sesak nafas dan nyeri dada berat yang disertai penurunan kesadaran dan komplikasi. Pasien bayi, lansia, ibu hamil, dan memiliki gangguan fungsi organ. Terapi non-farmakologi: menghindari rokok, asap rokok, dan asap knalpot. Gunakan masker saat beraktivitas di udara terbuka. Perbanyak minum air putih dan minum air hangat. Makan makanan yang bergizi real food, minum atau konsumsi vitamin. Menghirup uap hangat. Terapi farmakologi: upaya pencegahan batuk: menjaga kebersihan lingkungan dan menghindari paparan zat iritan. Gunakan masker saat beraktivitas di udara terbuka. Etika batuk: tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu dan sapu tangan atau lengan dalam baju ketika batuk dan bersin. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau gunakan hand sanitizer. Gunakan masker. Tujuan etika batuk adalah mencegah penyebaran penyakit lewat udara dan menjaga kenyamanan orang di sekitar.